Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Xana Gagashi mfana wa Phawa mukondloteri wa tigigi a nga va se a lo swi bohela kumbexani ku ya eRivonia ke? Swi tikomba ingaku na lava se va hehlaka mukondloteri wa tigigi hikuva a yi eRivonia kumbexani ku va a khendlela ku kondlotela tigigi. Loko ho swi lemuka Gagashi mfana wa Phawa loko a kala a kondlotela gigi a swi endleki leswaku ri ku nga tali ku hontlo. Se vanhu vo tala va hleketelela leswaku a nga va se a lo swi khendlela kumbexani ku swi fambela. Hi twi Gagashi mfana wa Phawa loko a endla nkandziyiso a basisa vaseketeri na valandzeri leswaku ri yena a nga kalangi a swi fambela swa ku kondlotela tigigi. Un'wana ta ku Gagashi u famba tin'anga hi Gagashi u bohini a ni bohangi. Loko ho tsundzuka Gagashi mfana wa Phawa a hi munhu wo sungula ku va a lumbetiwa leswaku ri a nga va a lo khendla. Hi ta tsundzuka leswaku ri na dokodela na vona va kale va lumbetiwa, vanhu va vula leswaku ri dokodela yi khendlile. Kasi na Benny Mayengani the president na vona va kale va lumbetiwa, vanhu va vula leswaku ri Benny Mayengani u khendlile. Hikuva loko va karhi va nyanyula ntshungu mi kuma leswaku ri ntshungu wa nyanyuka hi ndlela hi xiyimo xa le henhla. Leswi a swi hetelela swi endla leswaku ri vaseketeri va vula leswaku ri muhisa loyiwani u lo khendla. Se ndzi vona ingaku hi leswi nga ku humeleleni eka Gagashi hikuva a karhi a kondlotela tigigi, naswona tigigi leti kondloteriwaka hi yena ti fika ti humelela. Se hikokwalaho ka sweswo vanhu va vula leswaku ri Gagashi a nga va a lo ya Rivonia kumbexana a nga va a lo khendla. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Seketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa. Dilolostro. Ndambavisa maluva.